Աստուծոյ բոլոր սրտով փառք տանք այս պատեհութեան համար։ Եկած ենք ուրախութիւնով Տէրը պաշտելու եւ իր խօսքերը մտիկ ընելու համար։ Ինչպէս Սուրբ Հոգին կ'ըսէ. «Ան որ ականջ ունի, թող լսէ թէ Հոգին ինչ կ'ըսէ եկեղեցիներուն»։ Հոգին ինչ կ'ըսէ մեզմէ ամէն մէկուն։ Այսօր լսենք Աստուծոյ խօսքը։ Պիտի կարդանք Աստուծոյ խօսքէն Գործք Առաքելոց 11-րդ գլխուն 19-էն մինչեւ 26։ Գործք Առաքելոց 11, 19-էն 26։ Եւ Ստեփանոսի մահուանը վրայ եկած նեղութենէն ցիրուցան եղածները մինչեւ Փիւնիկէ ու Կիպրոս եւ Անտիօք հասան, ու մէկուն Աստուծոյ խօսքը չէին խօսեր, միայն թէ Հրեաներուն։ Բայց անոնցմէ ոմանք Կիպրացի եւ Կիւրենացի մարդիկ էին, որոնք երբ Անտիօք մտան, Հելլենացելոց հետ կը խօսէին Տէր Յիսուսը քարոզելով, ու Տէրոջը ձեռքը անոնց հետ էր, եւ բազմաթիւ մարդիկ հաւատալով Տէրոջը դարձան։ Հալելուիա։ Եւ անոնց վրայով այս լուրը Երուսաղէմի եկեղեցիին ականջ հասաւ, ու Բառնաբասը ղրկեցին, որպէսզի մինչեւ Անտիօք երթայ, որ երբ եկաւ եւ Աստուծոյ շնորհքը տեսաւ, ուրախացաւ ու կը յորդորէր ամէնն ալ, որ յօժար սրտով Տէրոջ հետ կապուած մնան, քանզի ինք բարի մարդ էր ու Սուրբ Հոգիով եւ հաւատքով լեցուն, ու Տէրոջը շատ ժողովուրդ աւելցաւ։ Ետքը Բառնաբաս Տարսոն ելաւ Սօղոսը փնտռելու եւ զանիկա գտնելով Անտիօք բերաւ։ Ու եղաւ որ անոնք լման տարի մը եկեղեցիին հետ մէկտեղ ժողվուելով շատ ժողովուրդի սորվեցուցին, ու ամենէն առաջ Անտիօքի մէջ աշակերտները քրիստոնեայ անուանեցան։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը։ Գործք Առաքելոց գիրքը շատ զօրաւոր գիրք է։ Աստուծոյ Սուրբ Հոգւոյն զօրութիւնը գետի նման կը յորդի։ Եւ երբ ես տկար կ'ըլլամ, ինքզինքս քիչ մը յուսահատ, խորհուրդներու, մտածմունքներու մէջ խորասուզուած, Գործք Առաքելոց գիրքը կարդալու կը սկսիմ, եւ անիկա ինծի ներշնչում, զօրութիւն, մխիթարութիւն, վերանորոգում կ'ըլլայ։ Եւ ահաւասիկ հոս կը տեսնենք անձեր, որոնք ճշմարիտ քրիստոնեաներ ըլլալով, Աստուծոյ հզօր ձեռքին տակ ապրեցան սուրբ կեանք մը, ծառայեցին, գործեցին, եւ Տէրոջը ձեռքը անոնց հետ էր ու շատ ժողովուրդ աւելցաւ, բազմութիւն աւելցաւ եկեղեցիին։ Այսօրուայ մեր նիւթը պիտի ըլլայ. ճշմարիտ քրիստոնեան ո՞վ է։ Ո՞վ է ճշմարիտ քրիստոնեան։ Չեմ ըսեր քրիստոնեան, հապա ճշմարիտ քրիստոնեան։ Այսօր մենք պիտի փնտռենք եւ մեր կեանքերը քննենք, թէ մենք ճշմարիտ քրիստոնեաներ ենք, թէ ոչ միայն եկող ու գացող պարզ Աստուծոյ զաւակներ։ Ի՞նչ է քրիստոնէութիւնը։ Եթէ մեզմէ ամէն մէկուն հարցում ըլլար, մեզմէ ամէն մէկը տարբեր պատասխաններ պիտի տայինք։ Ոմանց համար քրիստոնէութիւնը կրօնք է։ Ոմանց համար քրիստոնէութիւնը վարդապետութիւն մըն է սկզբունքներու։ Ոմանց համար դաւանանք մըն է։ Քրիստոնէութիւնը կը դաւանին, բայց Քրիստոս չկայ իրենց կեանքին եւ սրտին մէջ։ Ոմանց համար քրիստոնէութիւնը եկեղեցի գալ ու երթալ է։ Ոմանց համար մոմ վառել, ծոմ պահել է։ Ասոնք բոլորն ալ լաւ բաներ են, բայց ասոնք քրիստոնէութիւն չեն, թէպէտ մաս կը կազմեն քիչ մը։ Քրիստոնէութիւնը Քրիստոս բառէն յառաջ եկած է եւ քրիստոնէութիւնը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ անձ մըն է, քրիստոնէութիւնը Քրիստոս է։ Ինչպէս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Ինծի համար կեանքը, ապրիլը Քրիստոս է»։ Ճշմարիտ քրիստոնեան ան է, որ Քրիստոսի պէս կը խորհի, Քրիստոսի պէս կը խօսի, Քրիստոսի պէս սիրտը սիրով լեցուած է եւ Քրիստոսի ձեռքերը ունի օգնող։ Երկու նշաններ կան քրիստոնէութեան, կ'ըսէ ուրիշ հեղինակ մը, ներել եւ տալ։ Ճշմարիտ քրիստոնեային հաւատքը չի խամրիր կրակէն, այլ կը յաղթէ անոր։ Ճշմարիտ քրիստոնեան կը ճանչցուի իր վրայ կրած Սուրբ Հոգւոյն պտուղներէն։ Ճշմարիտ քրիստոնեան կը նմանի թափանցիկ հայելիի մը, որ կը ցոլացնէ ինչ որ իր մէջ կ'ապրի, այսինքն՝ Քրիստոս։ Յիսուս իր պատգամները առակներով, պատմութիւններով կը հաղորդէր ժողովուրդներուն։ Ես ալ այսօր պատմութիւնով մը պիտի սկսիմ։ Ամերիկայի քաղաքներէն մէկուն մէջ միլիոնատէր մը կ'ապրէր, շատ դրամ ունէր, որուն եկեղեցին թոյլ, անհոգ էր, եւ այդ եկեղեցիին մէջ աշխարհիկ ընթացքներ կը գտնուէին։ Միլիոնատէրը շատ չանցած հիւանդացաւ, հակառակ իր դրամին եւ հարստութեան, բոլոր միջոցները բժշկական ի դերեւ ելլելով մահացաւ։ Բայց զարմանալին հոն է, որ այս մեծահարուստը ժառանգորդ չունէր։ Ամէն մարդ իր տղան ըլլալ կ'ուզէր, որ միլիոնները իրեն իյնան։ Եւ մարդը թաղեցին ու եկեղեցիի հովիւը, հոգաբարձութիւնը կառավարութեան մօտ գացին, տեսնելու համար թէ այս մեծահարուստը, որ իր հարստութիւնը կը հաշուէր 20 միլիոն պէնքի մէջ, 10 միլիոնի աւելի անշարժ եւ շարժուն կալուածները, 30 միլիոն եւ աւելի այդ հսկայական գումարը որո՞ւ կտակած էր։ Եւ վերջապէս կտակը բացին, բայց կտակին մէջ մէկ բառ մը մեծ շփոթութեան ենթարկեց այս եկեղեցիին հովիւն ու հաւատացեալները։ Այսպէս գրուած էր կտակին մէջ. «Ես իմ ժառանգութիւնս, դրամս, շարժուն եւ անշարժ բոլոր կալուածներս, ամէն ինչ կը թողում որպէս ժառանգ անոր, որ իմ եկեղեցիիս անդամներէն մէկն է եւ ճշմարիտ հաւատացեալ է։ Ճշմարիտ քրիստոնեային կը թողում իմ բոլոր ժառանգութիւնս, որ իմ եկեղեցիիս անդամներէն մէկն է»։ Հիմա բաւական դժուարութեան մատնուեցան հոգաբարձութիւնը, հովիւը, հաւատացեալները, խումբը, որովհետեւ ամէնն ալ 30 միլիոնին աչք ունէին եւ ինքզինքնին ճշմարիտ հաւատացեալ կը նկատէին։ Ո՞վ պիտի որոշէր, թէ այդ 30 միլիոնը որուն պիտի իյնար։ Եկեղեցիին չէ ձգած, հովիւին չէ ձգած, անձին չէ ձգած, հապա ես կը թողում իմ ժառանգութիւնս ան որ ճշմարիտ քրիստոնեայ է։ Հիմա եթէ Թորոնթոյի եղբայրութեան այդպէս մէկը ձգէր, ես կը թողում իմ ժառանգութիւնս Թորոնթոյի եղբայրութեան մէջ եղող ճշմարիտ հաւատացեալին, ալ ի՞նչպէս պիտի ըլլար, 30 միլիոն ի՞նչպէս պիտի բաժնուէր, ես չեմ գիտեր։ Ամենէ վրդովուցիչ բանը Դժուար եկողը կառավարութեան ալ ճշմարիտ բառն էր։ Ճշմարիտ եթէ չըսուէր, քանի հոգի անդամ ենք, կը բաժնուէր, կը լմննար։ Բայց երբ ճշմարիտ քրիստոնեային կ'ըսուի, հոն դժուարութիւններ ելաւ։ Ուրեմն, կառավարութիւնը ժամանակ որոշեց։ 6 ամիս պայմանաժամ տուաւ պատրաստութեան եւ դատարանը պիտի որոշէր, թէ ով է ճշմարիտ քրիստոնեան։ Բայց ճշմարիտը ուղեգծելու համար, որդեգրելու համար, հայեցակէտ ունենալու համար, թէ ինչ կը նշանակէ ճշմարիտ, եւ ով պիտի որոշէ ճշմարիտը, դատարանը, եկեղեցին, վկաները, թէ Աստուածաշունչը։ Հիմա մեզմէ ամէն մէկս, ինչպէս այդ եկեղեցիին անդամները, ամէն մէկը յոյս ունէր, որ իրեն պիտի իյնար, որովհետեւ ինք էր ճշմարիտ քրիստոնեան, իր լոյսով, իր աչքով, իր հայեցակէտով, բայց ոչ Աստուծոյ խօսքով։ Ուրեմն ուղեգիծ մը դատարանին մէջ պէտք էր ըլլար ճշմարիտ բառը որոշող, քրիստոնեան որոշող Աստուծոյ խօսքը։ Հալելուիա։ Աստուծոյ խօսքը, սիրելիներ, չ'անցնիր։ Երկինք ու երկիր պիտի անցնին, բայց իմ խօսքս բնաւ պիտի չանցնի։ Attorney General-ը, քաղաքին lawyer-ը, փաստաբանը եւ եկեղեցին պաշտպան փաստաբանները սկսան սերտել Սուրբ Գիրքը, Հին եւ Նոր Կտակարանը մանաւանդ, թէ ինչ է ճշմարիտ քրիստոնեան, ով կրնայ ըլլալ, որ 30 միլիոն եւ աւելի դրամ անոր ժառանգ պիտի թողուն։ Ճշմարիտ կը նշանակէ ուղիղ, ուղիղ, ուղիղ մեծցող, ծուռ մուռ չէ, ուղիղ, շիտակ, խորտուբորտ չէ, շիտակ։ Ճշմարիտ կը նշանակէ նաեւ, որ Սուրբ Գրքին մէջ յունարէն եւ եբրայերէն այս բառերը ճշմարիտ բառին քովերը դրուած են պարագաներու, դէպքերու լոյսին տակը։ Անկեղծ, կեղծիք մէջը չէ մտած, սուտ մէջը չէ մտած, բոլորովին ճշմարիտ է։ Եւ ճշմարիտ նաեւ թարգմանուած է ինչ որ իրական է, մէջը արուեստական բան մը չկայ, իրական է։ Երբ որ Տէր Յիսուս խաչին վրայ կը մեռնէր, տեսաւ խաչին վրայի իր խօսքերը, իտալացի հարիւրապետը, տեսաւ արեւին խաւարիլը, տեսաւ երկրաշարժը, տեսաւ այդ անձրեւները, տեսաւ այդ կարկուտները, տեսաւ երկրագունդին մէջ եղած փոփոխութիւնները, ըսաւ. «Իրապէս, ասիկա ճշմարիտ Աստուծոյ որդին է»։ Դէպքերը, պարագաները փաստեցին, որ Տէր Յիսուս ճշմարիտ Աստուծոյ որդին էր։ Նաբուգոդոնոսոր, երբ որ Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագով ըսին. «Մենք քու կանգնած ոսկիէ արձանդ չենք պաշտեր, մենք կը պաշտենք Եհովան, ճշմարիտ Աստուածը, անիկա կարող է քու ձեռքէդ մեզ ազատել, եթէ կարող չըլլայ իսկ, հապա թէ ոչ, նորէն պիտի չի պաշտենք»։ Եւ ահաւասիկ, իրենց ճշմարիտ հաւատքը փորձի ենթարկուեցաւ։ Եօթնապատիկ վառած կրակի հնոցին մէջ նետուեցան, ճշմարիտ քրիստոնեային հաւատքը ոչ թէ եկեղեցիին մէջ, այլ կրակներու մէջ, առիւծներու բերանը, բանտերու մէջ, շղթաներու մէջ, զրպարտութիւններու մէջ, անարգանքներու մէջ, նախատինքներու մէջ յայտնի կ'ըլլայ ճշմարիտ քրիստոնեային հաւատքը։ Եւ երբ երեք հատ նետեցին այդ հնոցին մէջ, փոխանակ պակսելու, փոխանակ մոխրանալու, աւելցած է, երեքը չորսի փոխուած է, եւ չորրորդն ալ աստուածներու որդիի պէս կը փայլի կրակին մէջ, եւ բնաւ վնաս չեն կրեր։ Այդ իրական փաստին առջեւն է, որ ըսաւ. «Ով ճշմարիտ Աստուծոյ, բարձրեալ Աստուծոյ ծառաները, դուրս եկէք, հոս եկէք, հոս, քովս եկէք»։ Ճշմարիտ քրիստոնեան։ Ճշմարիտ նաեւ թարգմանուած է արդար։ Արդար բառը կը նշանակէ մաքուր, սուրբ, զերծ է բոլոր մեղքի միկրոպներէն, մանրէներէն, անօրէնութիւններէն, արդար է, մէջը բնաւ սատանային խորհուրդները, նենգութիւնները չկան, բոլորովին արդար է։ Եւ նաեւ թարգմանուած է ճշմարիտ անխարդախ, ինչպէս որ ոմանք կաթին մէջ ջուր կը խառնեն, այդ ջուրը կը խարդախէ կաթը, բայց երբ որ այդ ջուրը կը վերցնես, անխարդախ կ'ըլլայ, բան մը, որ դուրսէն մէջը չէ մտած, իրական է, ճշմարիտ է, հարազատ է, ճշմարիտ այդ է։ Ամէն կողմէ քննուած վերջը 30 միլիոն դոլարը պիտի տրուի որպէս ժառանգ այն անձին, որ ճշմարիտ քրիստոնեայ է։ Ժամանակը հասաւ, եկեղեցին անդամները հաւաքուեցան, հետաքրքիր ժողովուրդ մը, եւ ահաւասիկ 12 հոգինոց ժիւրին պատրաստուեցաւ, դատաւորը, պաշտպան փաստաբանները, բոլոր եկան։ Աթոռին վրայ պիտի նստէին ամէն մէկը, եւ դատաւորը իրեն հարցումներ պիտի հարցնէր, եւ Սուրբ Գրքէն պիտի փաստուէր ու երկու-երեք վկաներէ պիտի հաստատուէր, թէ ով է ճշմարիտ քրիստոնեան։ 30 միլիոն է, կատակ չի ասիկա։ Ճան, անունը կարդացուեցաւ թեկնածուներուն։ Նստաւ մարդը աթոռին վրայ։ Դատաւորը հարցուց. «Դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ ես»։ Ճան ըսաւ. «Այո, տէր դատաւոր, ես ճշմարիտ քրիստոնեայ եմ»։ Վկաներ, երկու-երեք վկայ եկան, ըսին. «Ասիկա շատ լաւ բարեմասնութիւններ ունի, բայց բամբասող մէկն է ասիկա։ Կը բամբասէ։ Ուր որ կ'երթայ, կը բամբասէ»։ Պաշտպան փաստաբանը Յակոբոս 4:11 կարդաց ըսելով. «Մէկզմէկ մի բամբասէք, եղբայրներ, ան որ իր եղբայրը կը բամբասէ, օրէնքը կը դատէ, օրէնքը կը բամբասէ։ Ճշմարիտ քրիստոնեան բամբասող չի կրնար ըլլալ։ Դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ չես»։ Եւ մարդը ամօթահար վար իջաւ։ Թամսըն եկաւ նստաւ. «Դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ ես»։ Անիկա ըսաւ. «Այո»։ Վկաներ եկան, ըսին. «Այս մարդը շատ լաւ մարդ է, բայց Քրիստոսի արիւնով եղած փրկութեան չի հաւատար։ Կ'ուզէ իր գործերով արդարանալ»։ Այդպէս մը ըսաւ դատաւորը. «Դուն Քրիստոսի արեան կը հաւատա՞ս»։ Անիկա ըսաւ. «Ոչ, պայման չէ որ Քրիստոսի արիւնը անպայման պէտք է փրկէ, հապա մեր բարի գործերը»։ Պաշտպան փաստաբանը ըսաւ. «Բնաւ մարմին մը պիտի չկրնայ արդարանալ օրէնքին բարի գործերովը։ Անոր Որդւոյն Յիսուս Քրիստոսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ։ Քանի որ դուն չես հաւատար, ճշմարիտ քրիստոնեայ մը չի կրնար ըլլալ, որ Քրիստոսի արեան չի հաւատար, ինքն ալ իջաւ։ Քերըն եկաւ օրիորդը, բոլորին ուշադրութիւնը գրաւեր, անոր քալուածքը, հոտաւէտ, գեղեցիկ անուշահոտութիւնը, իր jewelry-ները, որ հագուած, վիզէն, ձեռքերէն կախուած էին, իրապէս գեղեցկութիւն կը հռչակէր։ Դատաւորը դարձաւ եւ ըսաւ. «Օրիորդ Քերըն, դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ ես»։ «Այո», ըսաւ, «տէր դատաւոր, ես այն ճշմարիտ քրիստոնեան եմ»։ Վկաներ արդէն եկան, ըսին. «Ասիկա թէպէտ քրիստոնեայ կ'անուանէ ինքզինքը, բայց ատեն ատեն թիեթր կ'երթայ, թիեթր գացողներ։ Եթէ կը խորհիք, որ թիեթր երթալով ճշմարիտ քրիստոնեայ կ'ըլլաք, forget it, չէք կրնար ըլլալ։ Այս Աստուածաշունչի լոյսով չէք կրնար ըլլալ։ Կրնայ հովիւը փաստել, քահանան փաստել, ընկերդ փաստել, միւսը բան մը չկայ ըսել, բայց Աստուծոյ խօսքին, սուրբ եւ անխարդախ ճշմարիտ խօսքին առջեւ ոեւէ մէկը թիեթր երթալով, պարասրահ երթալով, պարելով, որ այս աղջիկը կ'ընէր, չի կրնար ճշմարիտ քրիստոնեայ ըլլալ»։ Պաշտպան փաստաբան եկաւ, շրթունքին նայեցաւ, յօնքերուն նայեցաւ, վիզէն կախուած ոսկիներու շարքերուն նայեցաւ։ Առաջին Պետրոս 3-րդ համարը կարդաց. «Որոնց զարդարանքը չըլլայ դրսէն, մազերու հիւսուածներով, ոսկիներու շարքերով, նոյնպէս ալ կիները վայելուչ հագուստով, ամօթխածութեամբ եւ պարկեշտութեամբ ինքզինքնին զարդարեն, ոչ թէ հիւսուածներով կամ ոսկիով կամ մարգարիտներով կամ մեծածախս հանդերձներ հագնելով, հապա բարի գործերով, ինչպէս կը վայելէ աստուածպաշտութիւնը դաւանող կիներուն»։ Ինձմէ մի նեղուիք, կիներ։ Պետրոս առաքեալը եւ Պօղոս առաքեալը, որ ամբողջ աշխարհ գրեթէ կը պաշտէ, Սուրբ Հոգւոյն ներշնչութիւնով անոնք գրած են, ես միայն կը կարդամ, եւ ես կը հաւատամ ու կը հաստատեմ այս խօսքերը։ Ճշմարիտ քրիստոնեայ կիներ, հաւատացեալներ, Աստուծոյ խօսքն է, որ պիտի որոշէ, սիրելիներ, մեր քրիստոնէութեան ճշմարտութեան որչափ ըլլալը։ Դուն, կ'ըսէ, մազերդ կտրած ես։ Մազերը կնոջ մը փառքն են, քու փառքդ քեզմէ առնուած է մազերդ կտրելովդ։ Ճշմարիտ քրիստոնեան մազերը չի կտրեր։ Պաշտպան փաստաբան ըսաւ. Հռոմայեցիս 1:2, եւ մի կերպարանիք այս աշխարհին կերպարանքովը, հապա ձեր մտքին նորոգութիւնովը նորոգուեցէք, որպէս քննէք թէ ինչ է Աստուծոյ կամքը, որ հաճելի ու բարի եւ կատարեալ է։ Դուն ի՞նչպէս կրնաս թիեթր երթալ, պարասրահ երթալ եւ նոյն ատեն ինքզինքդ ճշմարիտ քրիստոնեայ անուանել։ Քրիստոս եթէ քու տեղդ ըլլար, պիտի երթա՞ր։ Երանելի է այն մարդը, որ ամբարիշտներուն խորհուրդին մէջ չի քալեր, մեղաւորներուն ճամբուն մէջ չի կենար եւ ծաղր ընողներուն նստած տեղը չի նստիր ճշմարիտ քրիստոնեան։ Անոնց վկայութիւն ըլլալու համար կրնայ վկայել, բայց անոնց չար գործերուն չի մասնակցիր, այն մեղքերը, անօրէնութիւնները, ծաղրանքները, նախատինքները, որ իրենք ունին եւ կ'ընեն, անոնց չի մասնակցիր։ Ելէք ատոնց մէջէն, զատուեցէք։ Օրիորդ, ըսաւ, կը տեսնեմ սխալներս, ասկէ վերջը չեմ ըներ։ Դատաւոր ըսաւ. «It's too late, 30 միլիոնը քեզի չի կրնար տրուիլ որպէս ժառանգ, ճշմարիտ քրիստոնեայ, քանի որ ասկէ առաջ չես ապրած այդ կեանքը»։ Քարթըր անունը կարդացուեցաւ եւ ահաւասիկ ան ալ եկաւ նստաւ։ Երկու վկաներ եկան եւ ըսին, որ այս մարդը ճշմարիտ քրիստոնեայ է։ Երբ ժիւրին մտիկ կ'ընէր ասոնց վկայութիւնները եւ դատաւորը իր մուրճը պիտի զարնէր, ճշմարիտ քրիստոնեայ պիտի անուանէր եւ 30 միլիոն տալարը պիտի իյնար անոր որպէս ժառանգ, մէկէն երրորդ մը ցատկեցաւ տեղէն, ըսաւ. «Տէր դատաւոր, այդ մարդը, որ ճշմարիտ քրիստոնեայ անուանուած է, ատիկա 10 տարի ի վեր Թամսընին հետ քէն է եւ չի ներեր»։ Վկաներուն ըսաւ. «Դուք գիտէի՞ք ասի ասկէ առաջ»։ «Ոչ, տէր դատաւոր, չէինք գիտեր։ Չէինք գիտեր»։ Եւ ուրիշ փաստ մըն ալ եկաւ։ Եւ դատաւորը հարցուց. «10 տարի է դուն քէն ունի՞ս, չե՞ս ներած այդ անձին»։ «Տէր դատաւոր, այդպիսի անձին ներել շատ դժուար է»։ «Ուրեմն, ըսաւ, ճշմարիտ քրիստոնեան դուն չես կրնար ըլլալ»։ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ըսաւ պաշտպան փաստաբանը, Եփեսացիս 4:32-ի մէջ. «Բայց իրարու հետ քաղցր եղէք, գթած, ներելով իրարու, ինչպէս Աստուած Քրիստոսով ներեց ձեզի»։ Մէկ աններող հոգիին համար 30 միլիոն տոլարը կորսնցուց։ Մենք ալ օր մը Քրիստոսի ատեանին առջեւ պիտի ներկայանանք, սիրելիներ։ Անոնք, որ ճշմարիտ քրիստոնեաներ են, Տէր Յիսուս Քրիստոսէ պիտի վարձատրուին եւ բոլոր հրեշտակներուն եւ սուրբերուն առջեւ ժպտուն երեսով, ճակատը բաց, Տէր Յիսուս զանոնք պիտի գովէ եւ անոնք պիտի ուրախանան, բայց շատեր իրենց վարձքերը պիտի կորսնցնեն, որովհետեւ ճշմարիտ քրիստոնեայ ըլլալով քրիստոնէութեան հոգին, Քրիստոսը չեն ապրած, չեն ցոլացուցած այս մարմնի եւ այս աշխարհի մէջը։ Եկաւ Դէյվիտը, քաղցր մարդը, որ բոլորէն շնորհք գտած էր, ու երբ նստաւ աթոռին վրայ, դատաւորը հարցուց. «Դէյվիտ, դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ ես»։ Անիկա ըսաւ. «Այո, տէր դատաւոր»։ Վկաներ եկան եւ ըսին. «Ասիկա թէպէտ շատ բարի է, շատ լաւ է, բարեգործութիւններ կ'ընէ, բայց մէկ բանի մէջ օրինակ չէ, եւ ան ալ հոգաբարձու է»։ Ի՞նչ է։ Շաբթուայ մէջի եղող աղօթաժողովներուն երբեք չի գար։ Մէկը, որ աղօթաժողովին չի գար, չի կրնար ճշմարիտ քրիստոնեայ ըլլալ։ Ով կ'ուզէ թող ըլլայ։ Այս Աստուծոյ խօսքը զինք չի կրնար հռչակել, ան որ աղօթաժողովին ներկայ չըլլար։ Ոչ թէ չի կրնար ըլլալ, եթէ հիւանդ է, տարբեր է, ճամբորդութեան մէջ է, տարբեր է, բայց եթէ տունը կը մնայ եւ ջանք կ'ընէ, կրնայ գալ եւ չի գար, ճշմարիտ քրիստոնեայ չի կրնար ըլլալ։ Ճշմարիտ քրիստոնեայ մինչեւ իսկ իր պտոյտները կը յետաձգէ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեան եւ Աստուծոյ ներկայութիւնը վայելելու համար, ինչպէս ըրած են նախկին սուրբերը։ Բայց եթէ շատ կարեւոր ճամբորդութիւններ են, ատոնց համար ըսելիք չկայ, եւ ան որ հիւանդ է եւ չի կրնար գալ։ Բայց ամէն մէկ քիթ վազելուն, գլուխ ցաւելուն, անձրեւ գալուն, ձիւն գալուն, փոթորիկ ելլելուն, պատճառ եւ պատճառաբանութիւններ ընելով տունը մնալ, այսպիսի անձեր ճշմարիտ քրիստոնեայ չեն կրնար ըլլալ։ եւ Գործք Առաքելոց երկրորդ 42-ը բացաւ, եւ միշտ առաքեալներու վարդապետութեանը, հաց կտրելուն, միաբանութեանը եւ աղօթքներուն ետեւէ էին։ Ճշմարիտ քրիստոնեան աղօթաժողովին անպայման կու գայ։ Ասոնք ճշմարտութիւններ են, սիրելիներ։ Իմ տունս աղօթքի տուն պիտի կոչուի։ Երբ աղօթողներ չկան, ինչի՞ տուն է։ Իմ տունս աղօթքի տուն պիտի կոչուի։ Եւ վերջինը, եւ ասիկա 3-4 ամիսներ տեւեց դատավարութիւնը, ու վերջինը եկաւ, դատաւորը հարցուց իրեն. «Դուն ճշմարիտ քրիստոնեայ ես»։ Անիկա ըսաւ. «Այո»։ Վկաներ, վկաներ եկան եւ ըսին. «Երկար տարիներու մէջ մենք տեսանք իր մէջ ինքնահաւանութիւն, բարկութիւն, ջղայնութիւն, եւ ինք իր վրայ շատ բարձր համարում ունեցող մարդ մը, կարծես առանց իրեն չի կրնար բան մը դառնալ։ Այսպէսի մէկը չի կրնար ճշմարիտ քրիստոնեայ ըլլալ»։ Եւ պաշտպան փաստաբանը ելաւ եւ կարդաց. «Բան մը գրգռութիւնով կամ սնապարծութիւնով մի ընէք, հապա խոնարհութիւնով մէկտեղ մէկզմէկ ձեր անձէն լաւ սեպեցէք»։ Եւ բարկութիւն, սրտմտութիւն, աղաղակ ու հայհոյութիւն վերցուի ձեզմէ ամէն չարութիւններով մէկտեղ, եւ իրարու հետ քաղցր եղէք։ Ճշմարիտ քրիստոնեան Սուրբ Հոգւոյն, Աստուծոյ ընտրեալ սուրբերու եւ սիրելիներու այդ հագուստները իր վրայ կը կրէ. գութը, ողորմութիւնը, քաղցրութիւնը, բարութիւնը, հաւատարմութիւնը, եւ այդ ամէն բաներուն վրայ սէրը հագած է, որպէս բարդիսօ, որպէս վերարկու, եւ չի մսիր պաղէն, փոթորիկէն։ Այդ սէրը զինք կը տաքցնէ եւ աստուածային առաքինութիւններով կ'օժտէ զինքը։ Եւ վերջապէս պատմութիւնը կ'ըսէ, այդ եկեղեցին թոյլ եւ աշխարհիկ ընթացքէն հաւատացեալներ այնքան ազդուած էին, որ ճշմարիտ քրիստոնեայ մը չգտնուելուն համար այդ 30 միլիոն տալերը գնաց, քանի որ ժառանգորդ մը չկար, կառավարութեան պետական գանձին։ Ամուր բռնէ քու պսակդ, որպէսզի մէկը չառնէ քեզմէ։ Եկէք, սիրելիներ, Աստուած ալ Եզեկիէլ 22:30-ի մէջ ամբողջ Իսրայէլի ազգին նայեցաւ եւ անոնցմէ մարդ մը փնտռեցի, որ պարիսպ շինէ, խրամատին մէջ կայնի երկրին համար, որ զանիկա չի կորսնցնեմ, բայց ամբողջ Իսրայէլի մէջ չգտայ, չգտայ։ Առաքեալներու ժամանակ ճշմարիտ քրիստոնեաներ խանութներու մէջ, տուներու մէջ, փողոցներու մէջ, բանտերու մէջ, այնքան իրենց մէջէն Քրիստոս Յիսուսի զօրութիւնը, Սուրբ Հոգւոյն այդ հրաշքները կը բխէին, որ շատ ժողովուրդ կ'աւելնար, կը ցանկային այդ կեանքին, եւ ասոնք ըսին, ասոնց խօսքերը, ասոնց գործքերը, ասոնց յարաբերութիւնները, ասոնց աղօթապաշտութիւնը, աստուածպաշտութիւնը, ասոնց կրած չարչարանքները, ամէնն ալ Քրիստոսի կը նմանին։ Այդչափ կը նմանին, որ քրիստոնեայ անուանեցին։ Քրիստոս կ'երթայ, Քրիստոս կու գայ, քրիստոնեայ։ Եկէք, սիրելիներ, այս Թորոնթոյի մէջ, Փասատինայի մէջ, Միջին Արեւելքի մէջ, Եւրոպայի մէջ եւ աշխարհի ամէն տարածքին վրայ, որպէս հայեր, նահատակի սերունդներ, եկէք ըլլանք ճշմարիտ քրիստոնեաներ, Հօր Աստուծոյ փառքին եւ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անուան համար։ Դուն կ'ուզես ճշմարիտ քրիստոնեայ մը ըլլալ, Յիսուս կ'ըսէ. «Ան որ իմ ետեւէս գալ կ'ուզէ, թող իր անձը ուրանայ եւ ամէն օր իր խաչը վերցնէ ու իմ ետեւէս գայ»։ Տէրը օրհնէ իր խօսքերը, եւ երբ այս նիւթին մասին կը խորհէի, Տէրը ինծի ալ խօսեցաւ, թէ որչափ բաներու մէջ պէտք ունիմ ես ճշմարիտ քրիստոնեայ ըլլալու։ Որո՞նք, սիրելիներ, կ'ուզեն այսօր Յիսուս ուրախացնել եւ ըսել. «Ով Տէր, ես ալ կ'ուզեմ այդ բացատրուած առաքեալներու, սուրբերու կեանքը, ճշմարիտ քրիստոնեայ ես ալ կ'ուզեմ ըլլալ։ Անոնց համար ես աղօթք պիտի ընեմ»։ Որո՞նք կան այսօր։ Տէրը օրհնէ ձեզ, սիրելիներ։ Ով Տէր, ես իմ անձս ալ կը ներկայացնեմ քու գահիդ առջեւ, եւ այն բոլորը, որոնք ձեռք վերցուցին, կը խնդրենք, ով Տէր, մեզ քու արիւնէդ անցուր, մաքրէ, եւ այն ճշմարիտ կեանքը, քրիստոնէութիւնը, Քրիստոսը ապրելու համար մեզ Սուրբ Հոգիով անգամ եւս այցելէ, լեցուր, եւ այդ կեանքը ապրինք որպէս հայելիներ, երկինքը երկրի վրայ ցոլացնենք, Տէր Յիսուս Քրիստոսի կեանքին յատկութիւնները մեր մէջ երեւնալով, թող մարդիկ անունդ փառաւորեն։ Յիսուսի անունով փառքիդ համար։ Ամէն։ Ով Տէր, մեր կեանքերը քեզի կը ներկայացնենք աղտոտ թուղթերու պէս, մաքրէ մեզ արիւնովդ եւ թող Սուրբ Հոգին այդ թուղթին մեր կեանքին վրայ գծագրէ Յիսուսի պատկերը, գեղեցիկ ու գրաւիչ, որպէսզի ամէն բանի մէջ դուն երեւնաս, քու խօսքերդ, քու խորհուրդներդ, քու գործերդ, քու կեանքդ, քու սրբութիւնդ, քու հնազանդութիւնդ, քու համբերութիւնդ մեր կեանքերուն մէջէն գետի նման յորդի եւ ապրինք այդ սուրբ կեանքը ու փառաւորենք քու պաշտելի անունդ։ Եւ հիմա քու խաղաղութիւնդ, բարի ձեռքդ, շնորհքդ բոլոր հայ ազգին եւ ամէն մէկուս հետ ըլլայ, մինչեւ մեր Տէրոջ Յիսուս Քրիստոսի փառաւոր գալուստը, որ այն ատեն հաւատքը տեսութեան պիտի փոխուի եւ մեր Փրկիչը պիտի տեսնենք դէմ առ դէմ։ Թող ըլլայ որ, Տէր, քու ատեանիդ առջեւ երբ ելլենք, ճշմարիտ քրիստոնեաներ կարենանք ներկայանալ։ Մեր ձեռքէն դուն բռնէ եւ ետեւէդ երթալով մեզ դուն ուղղէ։ Յիսուսի անունով փառքիդ համար։ Ամէն։